Hola futura esposa, yo soy Harold y te canto esta prosa. Que la Neri sí que está sabrosa, la cosa mariposa preciosa. Pues hola, esposa del futuro, yo soy tu esposo del pasado. Tengo 20 años y tengo este corte de cabello. No me gusta tanto, pero pues ya ni modo. Como te acabas de dar cuenta, no soy tan bueno para rapear. Pues, ¿qué te digo? Ojalá seas hermosa. Si no, el Harold del futuro me debe una explicación. ¿Cuánto te amo y todavía no te tengo? La verdad es que te pudiste haber tardado un poquito menos en llegar. Un poquito. La razón principal por la que hice este video es para pedirte perdón. No sé qué hice, pero seguramente la voy a cagar y te vas a dar cuenta, perdón. Pues, gracias por aguantarme. Aunque la Neri soy muy buen partido. El Harold del futuro, el de los 20 años todavía. Me falta poquito, estoy en eso. Me encantan las quesadillas. Si te dije que no, te mentí. La verdad, me encantan. Si peleamos mucho, pues ya no hay que hacerlo. Te amo. Perdón, perdóname si no me acordé de tu cumpleaños, del aniversario, del cumpleaños de tu mamá. What the fuck? ¿Por qué me tengo que saber el cumpleaños de tu mamá? Seguramente mi suegro me odia. Pero señor suegro, pues déjeme decirle una cosa. Yo también lo odio, la verdad. Solamente que le hablo de usted por respeto. Y señora suegra, la verdad no cocina tan rico. Cocina mejor mi mamá. Le miento por su hija, le miento a los dos. Por eso es que no entiendo por qué ella se enoja conmigo cuando yo le digo una mentirita. Ok, sí puede ser que no le dije que me gasté todo lo del mes en el casino, ok. Pero todo lo que iba a ganar iba a ser para ella, para su hija, para mi burbuja. Por cierto, espero que tengamos un mejor apodo que Burbuja. Burbuja está de la verga. Pues ojalá y si nos hayamos casado por amor y no por un error. Porque es una posibilidad. Si no me amas, te pido que seas libre y cumplas tus sueños. Te odio para siempre por hacerme vivir en una mentira. Si me amas, sabes que según yo eso fue un chiste. Y si insisto tanto con los chistes es porque me gusta tu sonrisa. Yo no me casaría con una chimuela. A menos de que tengas un... Pues estoy muy intrigado por saber quién eres. Porque eso también dice muchas cosas de mí. ¿Por qué te elegí a ti? Bueno, espero que sí te haya elegido y no me hayas puesto borracho. Porque también es una posibilidad, ¿eh? Digo, también se puede que a lo mejor tuvimos un hijo y tu papá me apuntó con una pistola hasta que me casara contigo. No sé. Lo que sí sé es que si mi yo del futuro te está enseñando esto, es porque quiere que sepas algunas cosas. Mi lado de la cama es el derecho. No puedo dormir con la luz apagada, ni con calcetines, no puedo. Sí me gusta Zoe la banda, pero no tanto, la verdad. Sí, sí, respeto a Justin Bieber. Y obviamente domino que Bruno Mars es un padrote. Ok. Me gusta estar solo, pero supongo que contigo todo es más chido. Como dirían en tu época. Ya te estás poniendo vieja. Pero yo también y casi no me doy cuenta. La verdad es que seguramente no eres la mujer más hermosa del mundo. Esa es nuestra hija. Si nuestro hijo está loquito, es porque lo heredó de ti. Si somos infértiles, perdón por estos comentarios tan crueles de los hijos, pero siempre se puede adoptar un chino. Pues no sé quién eres. Lo único que sé es que quiero que seas feliz, que cumplas tus sueños, y pues si soy una traba para eso, dímelo. No creas en muchas cosas. En el amor, en eso sí puedes creer. En el amor. Espero hablar más grave en el futuro, como una onda así que me puedas presumir con todos, así como, ¡ay, mi esposo de la vocesota! By the way, espero que hayas sido Superman en la luna de miel y te haya cumplido perfectamente. Espero estar en forma para que te diviertas siempre. Está padre que hagas muchos ruidos y así, pero no abuses, pobres vecinos. Qué oso que los vecinos estén escuchando esto. No te quites tu apellido, por favor. Cámbiate el nombre a Caroline, algo así. Algo chistosón para tener un cambio en tu vida. No uses tanto maquillaje. Así me encantas. Y si me preguntas, el vestido ganador siempre va a ser el del escote en la espalda. No me molestes, ese gana. Ese gana, te lo juro. Dame a mí el control de la tele. Ni siquiera me gusta tanto el food. Es más, para cuando estemos casados ya ni va a existir el control de la tele, Netflix, YouTube. ¿De qué te quejas? No, en serio, ¿de qué te quejas? Podré no ser muy atento, podré no ser muy sincero. A lo mejor trabajo mucho en ese entonces. Pero lo que sé es que te amo. Pues perdóname por todo y prometo cambiar. Soy hombre, vivo de promesas. Pero mi vida seguramente eres tú. Y los tacos, amo los tacos. Por favor, nunca me hagas dejar los tacos. Me gustan con mucho cilantro. Pues, futura esposa,
Gracias por aguantarme. Espero que, pues, que esto sea para siempre, porque si no me voy a ver muy estúpido haciendo este video. Ahí todo tristecillo en el futuro. ¡Ay, me dejo! Pues no sé qué más decirte. Pues dale like a este video en el futuro y en el presente, porque es el presente en este momento que lo estás viendo, supongo. Y pues si eres mi esposa y no estás suscrita a mi canal, qué mala onda, suscríbete. Oye, déjate hacer piojito. No seas payasa, déjate. Y sí, claro que jalo masaje diario. La espalda me duele todos los días, jalo. Oye, por favor no me dejes trabajar en algo que no me gusta. Si se puede, no me dejes trabajar. Si se puede. Te sacaste la lotería, ¿eh? Si no crees eso, pues tú tampoco estás tan chida, la Neri. Pues odio las cosquillas y sí, claro que diario jalo quesadillas. Bueno, pues ya llevas mucho tiempo viendo esta pantalla, estás viejita y te duele la espalda y toda viejilla. Pues este video estuvo muy cursi, esposa, así que guácala, jalas ir por unos tacos. Yo invito, soy el esposo, me estás ahí chingando la quincena nada más. Ustedes también, mis dos hijos, ahí que, uy, que se me va en su universidad, mi varo. Y que, uy, que ya quiere esto la princesa. Los amo, supongo. Pues ya qué. Ya me casé, ya firmé. Ya ni modo. Pues ya la ves. Te amo. Suscríbete.